zuqc jiouv hiuonx yaac se gaax ziv yaac se fuqv muoqc zuqc zong hiaangx huov siangx ceng bengx ziangx haac ndaangc bengx maac dorngx ndaangc guqc gorx bun waac se guqc guv se nyanc. Nzong waac fuqv muoqc zaqc ndorngh tuv div yaac se diqc zaeqc lorh saah loh ong-taaix zouv gaax sin zongv waangc zongv ziangx. Saapv nyeic sienh gu siev meix baav horc yaac se siev niangh yaac se jiouv hiuonx weic ndaauv se nzuonx mietc. Yaac se baav gorngv horc nyeic dingc gorngv haaix yietv ndongc se gaax ziv yaac se naaiv siouv ningc gaax muonc ndaauh siangx zuqc zong hiaangx huov hiaangx ndaanh se li noic. Ih ziev yaac se baav yienh daaih gong siouv nzingc, ih ziev baav yienh horh luqc horh i fong nzengc yienh weic yietv ndongc se gaax ziv yaac se daaih naaiv se ziouc se faix yienh yaac se naapv zaangv. Ziev nyanc yaac se ziouc se faix hiaangx yaac se cai zong ziouc sic ziev ninh dorh saac baav siouv muqc mengh nziv. Daaih bengx baac hiv auv guaav baac haangh yaac se mengh dauh siv siou jiem ninh jiex se oix daaih yaac se naaiv yietv ndongc gaax ziv sic zorc muonh loqc. Jiem ninh jiem fuix duqv jiex naamh zaangv naamh mbuangz leic nienh yaac se leic fuix siou qiemx fong guon guaax zeqv yaac se yietv ziev ih daaih siangx mbaanh sin duqv muoc nyetv haac mbaanh sin duqv muoc sic. Daaih sic sin duqv gueic mauz ninh zong taaih fuix ciou gueix yaac se juov nyunc se zong zungv 12 cingx zeiz loz guon doqc faatv ziqc nyiev loz guon doqc faatv ziqc sic. Yaac se haaix dingc nyietv nziv jiv lorz zoiv saan yietv mienh ih liuz yietv duqv song nzengc yaac se nyic ziev ih daaih yaac se zong maaih. Naaiv yaac se oix daaih yaac se naaiv yaac se mbiaangx se faaux zaanx yienh zoi dongh cor ih daaih zorv lorqc guaan paaiv bienv bung deic minc haih daaih mbaanc mboqv kuei longh ziuh laangh bieqc siex. Se jiem ih daaih bung gorqv yaac se siouv muqc siou duqv nzuonx siouv muqc yaac se oix daaih ei zong nzipc zouv baengh dauh yaac se mengh dauh yaac se ziv siouv jiem ninh. Jiem fuix yaac se faaux dangc yaac se naaiv ziouc se faix hiaangx duqv jinx leic ninh leic fuix fong guon guaax zeqv naaiv mbiaangx faaux zaanx yaac se naaiv dorh daaih naamh zaangv zinh nyienh mbiaangx faaux lingh fun nziv nyic nyienh fun sic siv sengx yaac se biaux bieqc yaac se ziouc fingx caux gaamv yaac se ziouc se naaiv faix hiaangx aqv. Ziouc sic ziev yaac se gaax muonc ndaauh siangx fong guon guaax zeqv caaiv guaav caqv seng ziouv youh. Huv maengc yaac se seng dang seng dengv loh ong-taaix zouv yaac se bengh ndaauh aqv. Yietv ziev ih daaih yaac se naaiv fong guon guaax zeqv hiong ndaaic buo mienh fu cai guv fingx. Fong guon yaac se guaax zeqv yaac se taaix guaav caqv seng ziouv youh. Huv maengc yaac se seng dang nyic ziev ih daaih zoqc yaauc yaac se naaiv ziouc se faaux weic yaac se naaiv bienh sic ziev ziouc sic ziev zoqc maaih ziouc se faaux goix yaac se leiz sic ziev jaa-fin yaac se heuc leiz faaux corc caic gaanv norm mbuo ziouc jaa. Loh ong-taaix zouv zeix maaih gouv nyinh yietv ziev ih daaih fong guon guaax zeqv yietv ndiouh nyic louc maiv mbiqv mbenc siou se caic jaiv. Yaac se oix daaih yietv ndiouh nyic louc se yietv ndongc gaax ziv yienh zoi yaac se naaiv maiv juov nyunc. Corc zunh yaac se saeng-betv yaac se siouv qiemx sorc cengv zengh yaac se hoic nqaaux zengh nqaaux nyic si mbiqv mbenc corc nzaah yaac sienx haengh taux yaac se naaiv mbaeqv buv qaux bienv bung deic minc sorc cengv yaac se leiz faaux ziuh weic zorqv zengh se hoic nqaaux zengh nqaaux yaac se nyic si aqv. Yaac se oix daaih yaac se siouv qiemx sorc cengv yaac se yienh nqaaux caic jaiv mengh si yaac se yienh zoih dongh nyietv saeng-betv zih nyietv mbiqv mbenc ndaanh nyic horpc corc nzaah yaac sienx. Yienh jouh daaih louc zih nyienh aqv weic ziouv yaac se naaiv ziouc se faaux yienx yaac se yienh jouh daaih louc dorh daaih ziouc se faaux lingh. Fei yunh yaac se zaux maaih haengh taux kueih liemv bienv bung deic minc kueih ndaan yaac se deix daauh yaac se deix juov cunx nyiemc nyei mengh cauv ndaauh faaux horn muoc nyienh sorc cengv siouv muoc ndongh nyietv cunx nyiemc gaax muonc ndaauh siangx siangx si sorc cengv haav si sorv longc sorc cengv yietv mengh ndongh ziv weic zorqv yienh nqaaux caic gaanv mengh si. Yietv juang i ziex yietv maa i orn yietv mienh i liuz tuix haav mbiqv mbaanc doix ndaauh yienh zaux doix mueiz lauh bueix weic nzuonx gaax se siec guaav sic naamh siec guaav sic saauv weic nzuonx gaax muonc ndaauh siangx yietv aengx nzoih laangh m'se yietv mienh i liuz geuv nyei. Se jiem yaac se pou zorng guiex njiec yaac se saeng-juov yaac se zih nyienv yaac se yienh nqaaux caic gaanv mengh si. Yietv juang i ziex yietv maa i orn nyienh jaa zengx waac baac lengh lengh liuz nyienh jaa zih nzic. Baac guaan zorc dorngx yietv ndongh gaax ziv sienh guaav si naamh zih nzic lengh liuz yaac se sienh guaav si naamh zih nzic baac guaan yaac se zorc dorngx. Yaac se yietv ndongh gaax ziv sienh guaav si naamh caic gaanv yaac se zih nzic yaac se sic se yienh nqaaux caic gaanv mengh si siouv qiemx yaac se jiem nyienv ih daaih hic tuc yaac se zorng maa diemv bengx yaac se caanv ndaanh m'se ciem hiv zuqc zong mengh hiaang suiv waanv lienh huaax zaux zaanv mbatc zoih hiaang ndaanh baac gaamv ngorc ndongc. Yaac se zuqc zong hiaang huv daaih si baac cengv yienh nqaaux caic gaanv mengh si yietv juang i ziex yietc maa i orn yietv dorngh faam cing daaih doz. Yietv gu nyic cengv yaac se yietv gu nyic gorngv i ziev guix jong geuv norqc ngaanh nzienh duqv huaax ngaanh nzienh yaac se diemv nzoih bengh ndaauh. Yietv dorngh faam cing daaih doz diemv nzoih yietc baqv nyic saauc faanv luc saauc faanv saa saauc luc faanv nyic saauc siv faanv bengh ndaauh fuqv siangx. Jiem ei longh faanv ndaix nziv yaac se naaiv diemv nzoih caauv saamv nyic faanv bengh ndaauh fuqv siangx siangx yuonh njiec guonx. Caangv muonh daaih luc ndorngh ndorngh fei yuonh zaamv maa loih doz yietv ndongh gaax ziv yaac se sienh guaav si naamh kuei longh se bienv bung deic mingh sienh guaav si saauv. Gaam muonh ndaauh siangx hlang zorngc se nyienh sing jiv yuonh lueiz guv lorqc se zieqv bueix daaih yietv dorh faam cing daic doqc se jiv yuonh lueiz guv lorqc nyiemv ndaauh sanv bung. Caangv yaac san seng zuqc zong yaac san hiv san zieqv hlaax hlaax siangx mbaaih bengx zieqv lorqc ziqv zaqv bengx ndaangc ziqv zaqv bengx ziangx baac gaamv orn tuv lorqc maah. Zuqc zong yaac se yaac san zieqv hlaax hlaax siangx mbaaih bengx zieqv siangx yietv dorh faam cing daic doqc. Yaac se zieqv siangx yietc baav nyic sac faanx luoqc sac saa sac nyic sac civ faanx bengx ndaangc se zieqv siangx siangx yaac ndaangc se linh. Ndaix nziez yiem yaac sic mbuo zieqv siangx caqv sac nyic faanx bengx ndaangc se zuqc zong yaac san hiv san zieqv hlaax hlaax siangx mbaaih bengx zieqv lorqc ziqv zaqv bengx ndaangc ziqv zaqv bengx ziangx baac gaamv orn tuv lorqc maah. Se zaqv bengx yaac se zaqv ziangx daic doqc lengh sic lengh guv duqv daaih tin cuonx zorqv biei nyutc maah yaac biei se zeiv. Zorqv ndienx guv guon youh ndienx guv leiz saamv ndienx lengh waangh ziangh tien li tien daaih faanv sienx sic baav ndaanh lueiz lengh yaac se luoqc sueiv jauv daic guv zaangc tien fuqv diqc fuqv yangh gaanv sueiv fuqv gong nzong. Gaamh zaaix sic nyiec gaamh zaaix sic mbuo wuonc nzienh sic zieqv daic doqc jiem youh cien beng maaic maaic buoqc loz zongv beng hiuonv siangx mienh mienh njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv muoz njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv buiv. Hiuonv siangx yietv mengh ndongc nziez yaac se yienh nqaaux caic gaaiv mengh si ndaix nziez yiem yaac sic mbuo yietv juang i ziex yietv maaz i orn se hiuonv siangx mienh zeiv nyungc zeiv nyienv zeiv sic zeiv gong nzong horpc hnyangx zaanv nzic fei yuoqc zaanv maaz gong nzong. Hiuonv siangx haa ndaangc dengh maaz haa ndaangc dengh ziangx diex muoz baac hoz li sac mv buo yaac saam fac ziv jangx lorngh mengh saam ndaangc ziv jangx lorngh hoc diex saam lorngh hoc seix sic lorngh. Zaangc yuonh ndorh ziangx zong yuonh gorngv ziangx haaix yuonh ziouc ziangx nzuonx ndaangc nzuonx ningc mengh nyietv mengh nyutc lorngh fongc saam mengh bienh mbaatc mengh bienh mbaatc maaz yuoqc bienh mbaatc maaz lorngh guon. Ceix nzuonx waanc i sic zieqv baav i pov guon zaaux maaz tong tien li saam yietv guon buv beng li saam nyic guon saam weic njiec ndaauh siv weic cien fong ndoqc mengh baav guon youc ndienx saam do ndoqc mengh siv guon ndaauh siangx. M'cung ndaauh hnaangx m'ziangx sai ngau baav ziangx jin linh jin zieqv yaac se mungh huv duqv nziec ciang beng zungh jiex zungh lueiz beng haaix jiex haaix lueiz beng. Ciou jiex yaac se ciou lueiz beng se njiec cie yaac se ziqc ziouv njiec cie ziouv muoz njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv bun njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv louh daaih yietv nzuonx mengh. Daaih nyic zeiz ziqc nyienh louh doz nongc cingx duqv zienh dorh mbaatc duqv zaah fiuv cingx duqv zienh dorh mbaatc duqv zaah zaah yietv zaanv hlaax weic ih zaanv hlaax weic buo zaanv biei zaanv biaa zaanv kuv zaanv siec zaanv hietc zaanv nduoh zaanv. Ziepc zaanv cie nyienh daaih taux dongh biaa zaanv waanc nyienh daaih taux dongh biaa buo cie nyienh tauv baav ni nyienh taaih yiemv daaih nyienh tauv baav nyouc nyienh waac houv ziv weic. Nor fiem qiex beuv nor fiem yietv zueiz daaih yietv nzueic mengh daaih nyic zeiz ziqc daaih faam hnyouv siangx yietv ndorh saam ceng zengh mengh yaac se guv zaanv daaih doz. Lengh sic lengh buv yaac se saam ceng zengh mengh guv zaanv daaih doz. Yiem yaangh yaac se sic mbuv mienh mienh haaix se huaanc lauh ziqc zauv haaix zoix ih jongc huaanh huaanh yaac se zeiv zoix. Hiaangx ndaanh yaac se lih nueic hinc zong yaac se lih nueic yaac se naaiv mbeix yaac se faam ziu yaac se naaiv biei ziu yaac se biaa yiez hinc zong lih nueic cui heng. Goix wangc buv wangc sin naamh buonv sin daauh zaangc dongh teng haengh gorngv yaac zengx jiv juoqv yaac zaangc fongc guon yaac guiex guaax zeiv yaac yunh. Caeqv saan yaac hiv caeqv sengx yaac hangh yaac se nquin nquin zeiv zoix hiaangx ndaanh lih nueic baav baengx gouv zong siev zuov yaac se duih heng goix wangc buv wangc sin naamh buonv saan ndaauh siangx sin naamh m'se tuix njiec nguaaz lorqc guv huaah diuv yaac se daaih tuix yietc kaav mv tuix yaac se tuix haaix yaac se huaanc lauh ziqc zauv huaanc zoix ih jongc huaanc huaanc daaih zoix hiaangx ndaanh lih nueic aqv. Wuov norm mv gaengh maaih ndau. Sou biuv ziouc longc siqv aqv. Mbenc naaiv. Yie laaic duqv nor dieh hnangv mv baac. Njaaux maac gox daaih njaaux daaih zorc singx njaaux nyienh sorv yongc. Ziouc lorz daaih dix naaiv yaac se gorngv nyienh maa. Haengh njiec gorngv nyienh naaiv yaac se juangc mbaanx mbongv zunh dauh zunh mueiz. Naaiv taux buonv faang benx, jiex ganh, siangx gamh zaah, naaiv camv baac baaix horngz ninh lingc youc faanx ngaah i gorngv si yiem yangh si huv dorc dorngx ganh dix sien guaav se naamh, daamv ziemv lengh sien baanh njiec zorv yaac se hoic nzaaux sic dengh nzaaux sic yietv juang i dinx njiec maa i orn lengh liouh sin mienh gox mbaanc yaac se sien guaav se naamh zaaiv nzengc zorqv saaux yaac saaux tien hiv duqv dongh mengh hiaang mbaanc hiv seiv waanv dorh daaix yienh sienx laauh lorqc hiaang ndaanh. Sueix haaix yaac se gorngv nyienh gux nzaaih yietv zaangv gux zaaux yietv sorng, se doic ndaauh se yietv zaaux doic lauh buo cuotv muonc samh buc hnangv dingc i jiv lorqc goiv saang. Ziouc lorz lienh lienh siouv qiemx gorngv se oix daaih naaiv yaac se yienh nzaaux se gorngv nyienh ceix gaaiv mingh se gorngv nyienh weic zaangv maa weic mbaanc mbongv zunh dauh zunh mueiz se jienv bungx dien lih noic. Cien yiem gox mbaanc gaeqv jaiv mingh se yietv jienv sorng doic ndaauh yietv zaaux doic mic lauh buo cuotv muonc samh buc hnangv dingc nyienh i jiv lorqc goiv saang. Ih zorngc muonc ziouc lorz gorngv nyienh ziouc nyienh dorh se haangh buov gorngv nyienh siouv qiemx yaac se sou biouv se haengh njiec dorngc se ziouc lorz kuei liemv cun dauh cun mueiz gorngv nyienh li se faanx yaac se faanx dou ci zong lorh ziqc ziev ganh dingc yungh gox waac zorc zingv leiz leih zorqv hoic ndaauh sic qiemx yaac se naaiv yaac se gorngv nyienh zeih yunh se yaac lorz mbuo nyienh mbuo nzuonx yaac mbuo gong mbuo ndaangc orqc. Naaiv se zorc muonc loc ziouc lorz siouv qiemx gorngv nyienh naaiv, gorngv nyienh gorngv nyienh se zaaux dingh zaaux sic ziouv mouz. Ziouc laaix siouv qiemx yaac se fingx waac faanx nyienh jaa diqv diqc baac guaav nyienh jaa diqv diqv deix liouh yaac se gorngv nyienh ziouv mouz faang cing daaih doz, gorngv nyienh naaiv leiz faanx doz, faang cing daaih doz weic zuangx zeiv goiv maaih hinc zuov haac. Liemh maengc nzormc jiex daav gaax sanc seng gorngv nyienh baav zuqc baac nziv ngaanh nzienx jien hiv dorng maa mengh hiaang nzienx hiv seiv waanv lienh haa zaux daav sic gaah nyeic waanv tong zaah nyienh sienx maaih zoih hiaang naanc. Yie sou ga'sin guinh aqv. Gorngv mienh zorc se naaiv yaac se yienh njaaux si caeqv gaeqv mingh si hoic njaaux si njaaux si cingv njiec jiu baav caeqv nyeic ziangh beng daaih ziangx caeqv nzaanx buv si caeqv nzaanx buv leic. Tov ziangx daaih nyic si pinx zaav zoi hiaangx ndaanh linh nyuoqc hinc zong yaac se goix nziv saa nzorngh hinc zong linh nyeic ndaam-buv ziv joux gaax ndorngh. Yaac muonc i liuz ziouc lorz gorngv mienh zorc se faatv gorngv jienv nzengc jiu ndaanh. Faanh zaangc yaac se sin guaav si naamh sin guaav si saauv fung lamc yaac se zaaih yienh ov. Yaac muonc i liuz ziouc lorz gorngv mienh zorc se faatv gorngv jienv nzengc ih jiv guv jung cingv caanv sorngx muonh hoic fung sin doqc, doqc hmuangx ngaanh nzienh leic nzuonx gaax liv zongx seix ngaaic lic zongx san dongh deng ndaauh ziangx liuz porx guaix muonh. Liuz porx guaix luqc saah lorh saah singx tuix hlaax jiv zauv yietv sic naaiv yaac se saeng-zienc zong seix hnyangx hnoi. Yaac se zanc se ding yaac haiz sic ziouc lorz gorngv mienh naaiv yaac se zienc cuotv baac zung mueiz zaaux gauh baav gorngv mienh hoic ndaanh si laanh hnyungc seng jienv baac faamv laanh hnyungc tan yiemv ziangx ndaanh baav gux samh deng daic doqc. Haa ndaanh baav gux buv lu zongx baeng weic zong tuix zaaux hoic ndaanh si jouh hienx yienh njaangh si mbuv duqv hiv lorh sian daaix hiv lorh muoc siangx guaang jih weic. Siepv nzoih yienh guaang ndongc nziv yiemh yaangc si mbuv weih ndaauh nzuonx nyienc zingh siepv gaa lic zongx sengx waac lic zongx sai siangx yuonc nyic sengx sienh fong nyic siangx. Ceng hlaax dongh ceng ndaauh siangx yaac se hoic ndaanh ceix jaiv hoic ndaanh yietc siou yietv waanc ndoh siang. Yaac muonc i liuz laauh lih hiuonx zaaux gorngv mienh doqc huaax ngaanh nzienh saauh zaih guei kuv aqv. Siang-lorngc zaamv fengx zoix ndaanh yaac muonc i liuz gorngv mienh zorc se Haeqv jaiv mingh se laanh muonh nzaangc siangx yaac se dongh nzoih jih weic zongc haav huo muonh. Hnyangx qiex tien fuqv dic fuqv yangh tien sueiv fuqv gong-nzoh faatv zaaux gong-nzoh, siang-njoux coux loc tong doqc kueiv daav ngaa kuei hongh. Naaiv yaac se caux bienx bung daic minc tong taux naaiv kuei longh deix daauh gorngv nyienh naaiv biaa weic jaa-fin orn nzangx. Deix daauh guan nzuonx yaac se cien lienh cien zorv nyeic leih zien mengh. Hnangv dingc gorngv nyienh dorh se saeng-ziepc ziepc yietv zong sic hnyangx hnoi sopv gorngv saah ziangh faanh ndaanh lic. Yietv doqc fong nzengc yaac lic zong se nguaaic lic dorh se zong saan. Weih ndaauh dorh se nzuonx nyungc yaac se gorngv nyienh naaiv yaac se Fuov caanv saam saau muonh nguaaic wuonh toi ndaauh siangx jiv lamc tien muonh. Zingh gorngv fingx fingx taux mengh nyienc daav zingh zungh haamc mbaamc zorngv zengx sien tong. Kuv moc zorngv saan nyeic mengh ih jiv daaih ziux saeqv zaang siangx nzengc ih ndiev. Buov jong yietc maanc daaih se ih njoux yietv doqc fong nzengc orv. Mbaeqc gorngv nyienh buov jong yietc maanc ih njoux siouc loih. Gauh namh zinh zeiv duonx saan duonx sengx caeqv saan caeqv sengx nyanc njiemc zanc duqv faah nyanc daaux siangx yietc se caux jaiv mingh zuqv yaac se jaiv zuqv yaac se yiem yietv zeiv yaac se zuqv mingh yietv ndongc yietv mingh ih nyeic yietc nzuonx gauh maanc nzoih siangx nzoih jaic huaav uqv lamh hingv faanh ndaangc faanh dingv ndui ndaauh. Dingc guoqv diqc duqv cien ndaauh diqc duqv siem mueiz saah siang ndinh nyeic faaux sin njiec qiex siang saan. Weih ndaauh nzuonx nyiemc maiv daaih yaac se gorngv nyienh dorh se hetv zaux. Ziouv lorh dongh se zunc taux zunc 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 faix hnyouv faix nzengc hnyouv duqv guei ndaanc. Ziangh maanc ih liouc yaac se yietc songx paan cuotv huaax sin, paan cuotv cien ndaauh cien maeng yaac se nzuonx maeng hnyouv duqv fungx nzengc. Daaih guei tien, deix deix nyienh nzangc guei mbienc zueiz haaix wuonh toi weih ndaauh nzuonx nyiemc ziqc gorngv ziqc duqv nzuonx nyienh ih luoqc ziqc gorngv gorngv nyienh haaix ndaauh ziqc. Mbaih saan yaac se diev seix ov, gorngv nyienh gaax lic zungv sueiv nguaaic lic zungv saeng saeng yietc lic zungv sic zungv lic saeng faix lic zungv saeng. Nguaaic lic zungv se hoic se naaiv yaac se guaav daang fongc bun guaav zeqv hoic ndaanc yaac se yiem waanc deix saang laauc lic hienx nzaaux. Doqc haaix ngaanc nzienh saah sai guei kuv siang-lorngx bengh ndaauh camv singx zoix ndaanh. Yaac mengc ndongc nziv gorngv nyienh yaac se zingh njaaux si oix daaih gorngv se faatv zaaux gong ndoh. Gorngv nyienh gorx haaix laanh muonh se mbuonx ndaauh. Cai baengh faatv zungx ov, gorngv nyienh jiem guei m'guqv wuov wuonh wuov mbaeqv haeqv dingc. 12 zong sic hiaang zong sic hiaang hnoi yaac se jien jai bux hiaauv. Zeiv cauv nyic sic aqv, gorngv nyienh zuoqc lorqc orn-dorngx sic mienh. Jiem hiv zanx ndaanh mengh hiaang zuqc zong hiaang huov. Mbaeqc ziouc lorqc gorngv nyienh dorh se oix daaih se zungv sic jeic hienx njien yangh sic mbuov faanh dangc zien guaav sic naanc fengv guoqv loz guon sic yienx. Jiem luonh muoc dangx loz guon sic eiv, faan beng faan ziangx mingh liangh, baac buc jiem hungh buc jiem luonh muoc dangx, dongc mbuo yaac se guai ziangx taux se ngaanc dangh. Yaac se gorngv nyienh dorngc se dongc gox huo muonh buov ziangx ngangv muonh tuix haax, haangh gox ndoqc muonh gengh muonh gox doqc, haangh gox ndoqc muonh bienv haax ndoqc muonh jiu baav sic naamh njiec zanh aengx yongc. Yaac muonc ih liouc faanh dangc sin guaax sic naamh fongc guon guaax zeiv ninh gaengh nyunc maengc guaax zoix loz guon jaax lorngh muonh haax tien fuqv yaac ziv div fuqv yaac wuov caax se njoux liangh. Bienv haax faah ziouc tongh tin daic faatv, jiu baav sin guaax sic naamh dongh cing ndau siangx njaaux horngc loz ziangh. Gorngv nyanc yaac se njaaux horngc yaac se lienc zaic liuz porx guaix muonh, liuz porx guaix luc saah lorh saah siux zingh mueiz zaaux. Gauh baav yaac se nzaangc saang yaac se naaiv hoic njaaux zingh njaaux si yaac se yienh njaaux caic jaiv zinh njaaux si aav, souc biuv hoic ndaangc si. Laeh duqv hiv lorh siang daix hiv lorh muoc yiem daix sien guaax si naamh siangx guaang jih leic jienv nzoih yienh guaang ndongc hiv yienh ndaangc si buv weic ndaangc benx muoc. Souc biouv si hoic ndaangc si zepv zoix dongh cing ndaauh siangx siuv zuov zingh njaaux si camv baaix yiem ndaangc si mbuo fuqv catv lic nzoih gaax zungv zengc zoux fuqv catv samh zaaux. Muonh waaic wuonh toi nzaangc siangx jiv laangc yaac se tien muonh daaix fuqv zungh, yienh njaaux sai, yienh daaix sin baav sin hnaangx. Fuqv caanv san zaang muonh ngaaz kaux mengh daaix haac maanc zoux zengx sien tong. Sin njaaux yienh njaaux sai, gorngv nyienc nyutc mengh ih sieqv, gorngv nyienc daaih se sin guaav sin naamh guaav daaih horpc fatv nyutc mengh ih sieqv, ga'ziex siangx nzengc ih sieqv, guoqv jong guv horpc ih daaih guv jong, lungh sieqv horpc mengh mbenc nzaanv orn gong-nzou nyei sic sin fuqv laauh lueiz ngaanh nziaauc, aav daaih dauh norqc bun mingh daaih se nzauh zungv yaac maaic duqv aqv. Ngaanh nzengc daaih se gauh norqc daaih fuqv yaac se yaac maaic ih ndongc siouv zuov. Naaiv oix daaih yaac se sin njaaux sin zaaux siangx mv fuqv yangh biuv buih yienh yietv zeiv, ziouc hauz dinc yietv ndoqc, gorngv nyienc daaih se dorngh zinh ziouc wuov ziouc maaih ziouc baeng nzuonx waix. Gorngv nyienc yaac se camv naaic se oix daaih njoux yangh hungh songv sai baengh hinv zuqc wuov zuoqc maaih weih ndaauh yungz nyeic fuqv wuov congx maaic. Yienh njaaux sin yienh daaix sin naamh, saau njoux conx loc cong doqc mv hinv maanc mueiz ndih ndaauh meih san jaux lorh muonh hnaangx. Zuoqc guei sien baeng sien zungv sien laangh sien liuc sien wuov sien maaih weih ndaauh nzuonx. Dorngh din siouc guei, dorngh div siouc guei, weih ndaauh nzuonx nyienc. Njietv nzoih njietv nzengc, mienh ih liuz siouc lorz gorngv nyienc gauh norqc zinh zeiv. Mbaeqc gauh norqc dorngh se zinh zeiv yaac se nyienc zinh nyungc daaih guv jong, nyungc zinh zaangc duqv siou njongh weih loc zuqc huaav saau lengh sen hingv daaih daaih zuqc zinh. Daaih se gorngv dongh zengx hungh zinh, gorngv dongh zengx zinh zengx nyungc gorngv, dongh nyungc daaih zuqc zinh zuqc zinh nyungc nzaangc guei nyungc se haaix wuonh toi, weih ndaauh nzuonx nyienc weih nzoih daaih liv dongh zengx yaac liv dongh saam weih ndaauh nzuonx nyienc liv dengx se oix. Yaac mengh ndongc nziv ndiv guei yiem beng yangh siangx mv njang bengh maa loz ong taaix duqv bengh ndaauh. Yienh njaaux sai, yienh daaix sien guaax sin naamh weih ndaauh nzuonx nyienc zienc leic nzoih ga'lic zongx seng ndaauh nzuonx ndiv zungv sien wuov sien maa sien laangh zengx ga'lic. Siang-beng ndaauh siangx, laauh lih wuonc zaaux, gorngv nyienc leic zorqv saam mengh buh loz, zinh njaaux sai, caeqv nzaanx guaax dangh buh sou liangh, caeqv jaiv mengh sic caeqv nzaanx caeqv jaiv buh sou liangh, gauh siau morc nzaanx morc mietc, yietv mienh ih mingh yietv zuqc jiu norqc, caeqv jaiv dorngh houv dorngh winh, guaax dangh dorngh houv dorngh winh, yaac se hengv zaaux ngaanh nzienh, lengh beng ngaanh nzienh. Winh gong winh gorngv, ngaanh nzienh jiu norqc dangh duqv njiec muonc ih njiec fuqv haav, zinh siv ngaanh nzienh yiem gan yaac siau lorz gorngv nyienc hingh zong mbih mbaanc wangh gaanv saaix nzengc, longc ndoih ndau siangx huaanh an dapc ziec, nyungc sou sic juov saeng ndau dapc ziec naaiv, gorngv nyienc dapc se fong guon guaax zeqv dapc nziex yaac se caeqv jaiv hingh zong hingh zong dapc nzaanx dapc ziec. Dimv guoqv daaih yietv daaih nyic daaih faam, laengz guoqv daaih faam gauh norqc zinh zeiv doqc huaax zinh zeiv siou laengz fingx fuoqv daaih ngaauc gorqv ngorc lingh siang fingx fingx sic gaax ndaauh siang soux fingx fuoqv gorqv nyienc gorqv weic fuqv zengx nyienc zinh fingx zinh fuoqv hauz wuoqc wuoqc nyei gorngv. Yaac muonc ih liouc ziouc lorz gorngv nyienc dongh teng ndaauh siangx hoic ndaanh si, hnyangx siu horh siangx hingh zong baac nzaanx, waac hingh juv ndiev ndaauh loz zinh nyungc zanv gongx bienh bung zeiv juov zuangx seng zuangx seng zuangx lingc zuangx lingc. Duqv haav zinh zeiv siou laengz zingh fuqv cou soux lingh cou hingv zinh fuqv hauz wuoqc dorngc nyei sorng njienv duqv bung nzengc. Ziouc lorz ih ziev baac zong ih ziev weih ndaauh nzuonx mietc oc. Gorngv nyienc fuqv tong sutv wuov yaac se luv ndoqc sien tong weih ndaauh nzuonx mietc sien tong yaac se mv gaamv njietv cuei nyic buv saan njouh sic jiem. Daan se cui nzuonx yaac se siou jiex hih nzuonx buv waangc hinh zong linh noic, ih ziux buo ziux buo yie hinh zong linh noic. Mbaeqc cingv nzoih haav ziqc nzoih haav, yiem si njiec horpc, yiem si njiec horpc, yiem kaeqv mbiaangx horpc, yiem kaeqv nyienh, yiem kaeqv wiev horpc, mbiaangx kaeqv wiev horpc, nyienh wiev horpc, gueiv wiev horpc, ih sen ih suiv jiem muoc suiv touv seng guon wiev horpc, hinh zong linh noic. yaac se gorngv nyienh dorngc se gorngv nyienh naaiv, yaac se saaiv yungc hnaangx dorngc zih nyienh saaiv yungc gorx zih yienv dingc dongh song huaav benx jiex dongh jiex dongh huaav benx ngorc maauc. Lorz deix nyouh nyouh nyienh nyienz mietc muc daav porv m'sic m'loc hiaang muonh. Ninh mbuo saaux gengh yaac se saaux ceng juov zongc yaac se mv duqv benx ziangh yaac se saangv gorngv laaix jienv mv duqv corc maa lauz daaih. Yie mbuo zongx sai yiem njang sic mbuo hungh hnoi mbuo yiem gen, yiem sic cui nzuonx njang sic, loz sic cui nzuonx lunc sic, cui nzuonx yie mbuo zangv sai hiaang huaa muonh lorz sic dongh lingh lorz. Nyienz muc benx ziangh sing nqaai jiex lorqc, sing nqaai jiex lorqc yiem gen wuonc suiv loih dimv, hnangv gorngv yaac fingx jiv juov yaac zaan ov. Gorngv nyienh ndongc se yungc div ih daaih saaiv yungc ndongc se mbiv mbenc div diuv, ninh zong ninh mv duqv benx ziangh diuv saaix jiv nyeic, mv duqv benx ziangh nyeic saaix. Jiv benx mienh muc benx ziangh benx saaix, mienv muc benx ziangh hungh saa daic zeqv, mienv muc benx ziangh hungh saa daic zaaix, hinc zong lih noic. Cing-cing yaac se laangh laangc youc nziex maaih mienh qangx himv orqc douv laangh huin mv dingx 12 fingx yaac youz zeiv-fun. Naaiv mbuo baih ei sic diev fiuv benv janx daaih, youc nziex maaih mienh qangx fiem orqc douv dorh maaih siec sai jiemx hungh buoc mouh taaih siec bungx jiemx daaux gorngv daaux junv daaux faatv daaux waac. Yiem leiz yiem laatc yangh leiz yangh laatc, laatc jiex faang gorngv lorqc koiv, kueiv caax lorqc muonh yaac se yiem zienh daav cuotv nyeic gueiv mv gaangv lunc nyiemc orv. Nyic ziex yaac se ih daaih gorngv nyienh dorngc se yiem mbuo maaih nyienh jiv diuv yiem diuv yaac se haengh daaih hinc zong lingh lorqc. Youc nziex nyinh nyou buv cox faam daauh laengc joux sotv zuqc yangh mienh zih waac mv guaanv yiemh gen zih nzic ziv jiex yiem mv jiex yaangh orv. Mv duqv yaac se sotv duqv mangc baamh hinc zong leih naaic cing-cing laangh laangc. Nyic ziex yaac se baac zong ih fiev weih ndaangc hungh hnoi mbuo daic yaac se hinc zong baac nzaanx nyei mbuo daic se jiemv bengh doz ndaanh, daav bengh daav ziangx nziv muc yuonh muonc jiemv bengh weih ndaanh orn fuqv lorqc maa. Daaih se yietc cin weih yietv cin daaih yietv maanc weih yietv maanc daaih taux hiaangx nzuonx taux oqv. Diex daic naaic mbuo kinv dorngh faam cing daic doqc jiex jauv guiv louc mv duqv gau lamh hieh zienh orv gueiv saeng uix feiv uix mv duqv gau lamh hieh se zienh bung deix ziouv zieh hungh buoc mouh mv duqv gau lamh nyeic leih guh horn se cung gueiv orv. Daaih cing-cing nzuonx cing-cing daaih taux hiaangx nzuonx taux uv aav. Orn tuh yaac se lorqc maa hlo nor ih zanc mv duqv zitc baengh zitc zungx mv duqv zitc maa zitc orn orv. Zouv jiex zoux zinh jiex zoux hoc baac dongh ih jiex weih ndaauh nzuonx nyanc. Loz loc suon tong ziangx ndaanh baav guoqv samh cing daaih doqc yaac se haaix ndaanh baav guoqv buv luc zongx bengx aqv. Loz daaih baac zong diuv loh. Cien tong baac zong ih jiex aqv, baav guoqv yaac se baav guoqv samh cing daaih doqc. Yaac se baav guoqv mv hiuv duqv nyei mbuo dongh haaix norm deix. Mv baac ninh zorqv mv baac wuov daaih yie gorngv don haaix dauh don nyei. Gorngv nyei siangx ndaanh baav guoqv lemh lemh naaiv, siangx ndaanh baav guoqv samh cing daaih doqc haaix ndaanh baav guoqv buv luc yaac se zongx baeng. Baav guoqv buv luc zongx baeng yaac se weih zong yaac se tuix zaaux, weih zaaux yaac se tuix zong yaac se luv luc yaac se suon tong oc. Cunx porx lungh muonc mbuo ndiev yaac hopv deix. Meih yangh jaav cang hopv kouv deix.